BJP ni Nikunjay Tripura dui voter, CPM ni Daitya Mohan Tripura ek voter BJP ni, Kripa Sadhan Tripura panch voter BJP ni, Medhasri Tripura char voter CPM ni, Onopati Tripura tin voter BJP ni, Devi Tripura tin voter BJP ni, Songkoda Tripura dui voter CPM ni, Kangkomni Tripura dui voter BJP ni, Sorjoy Tripura dui voter CPM ni, Bunamde Tripura dui voter CPM ni. Total 15 poribar, 45ta voter. Tipra Motha long live! Long live! Maharaja long live! Long live! Long live! BJP CPM yakar phaino chwng lamsogo. BJP CPM yakar phaino chwng lamsogo. Maharaja long live! Long live! TWF long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! Bwskangni phainai Bidhan Sabha nirbachon o chwng kwbang vote bai chini Tipra Mothani party Sir Ranjit Kumar Tripura kwplai khlainai. Bwskangni Bidhan Sabha nirbachon o chini Tipra Mothani party Sir Ranjit Kumar Tripura kwbang vote bai chwng khlainai. Tipra Motha long live! YTF long live! Tipra Motha long live! BJP CPM yakar phaino chwng lamsogo. BJP CPM yakar phaino chwng lamsogo. BJP hotao! BJP hotao! CPM hotao! Maharaja ki! Maharaja ki! Tipra Motha! Tipra Motha! Hambai.